Batuk. Batuk nih ketua terus itu. Iya, kering. Kering. Dokter yang boleh cek lab, ini kamu negatif dan tidak ada masalah. Iya. Antar dokter ahli jantung dan wena surat rujukan. Iya. Karena negatif ini karena hasilnya. Oh. Hasilnya normal kan, tapi dikerilah raga batuk. Iya, dikerilah sobat. Tadi batuk kering nih kak. Batuk kering. Sudah mulai sungkan, sudah mulai. Ini serem, ini guna jangan. Tapi sungkan eh. Enten sumber iki semutan pun enten tigang sasir. Semutan. Sareng niki enten Menek ke wah. nggih. Nanti ke mata ada Kaku. Kaku eh. Ini bapak amongkan kita menek kok. Makin ilmu real nggak ilmu real. Amongkan kita menek makin. Kan pertama-tama kan ada yang perlu suwe-suwe kan Sakit. Meniki ada. Oh. Bibit yang Madura pelihara ini dan ulang sana di pelangkiran meniki mancan. Ini kau amongkan kita menek. Among tu kan. Nah, banyak. Bang idam. Buka kacau. Kacau keplak ni mo. Idam, tarik napas, tahan, kembali mo. Cepok dapat dah. Idam, penek di mana kanan lurus. Terus penek. Terus. Up. Oh boy. Alo penek. Alo penek. Ada alo eh? Apa? Oh, nak kita. Apa? Usut yang sana. Kan? Kan pun. Ini kan ilmu ni kan. Kan sawang kok. Ada madan gitu. Emang yakin, karena kita agak yakin. Maka yakin ni penting kan. Ini batuk ni panggilan. Ini ada unsur kan ini. Pak unsur ni. Ada nak ngenen ni. Ada nak ngacap ni. Oh, kontak ni lo. Oh, pas yang kian no, kontak kan ni. Oh, buru ni. Jani bos segar jani. Jak segar jani. Jak ketua anak eh. Kalau begelam ni. Segar jani Pak makan segar. Om Namah Shivaya. Segar. Kok kontak mesin kau nak kacau lagi? Kena kacau Pak, Ibu. Ibu kontak mesin lagi. Ini kena angin lagi. Yos. Tenapitan lagi yo. Paling ilmu ni. Paling ngal sekarang ni. Oke aja Pak, segar makin batuk hilang. Papanya umurnya. Niki kini ilmu ki mayus. Nggih, untuk ngacap agan. Untuk ngacap niki. Kalau agane jak kita pun kelamnya sebenarnya niki. Pelan gitu. Nggih. Jak segar Pak makin. Nggih, Om Namah Shivaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tatangnya Pak. Tatangan jempuk. Om Namah Shivaya.
Minum Pak, minum. Om Namah Shivaya. Minum. Segede. Om Namah Shivaya. Gembal dengan gembal. Om Namah Shivaya. Tarik nafas. Idam. Tarik nafas, Pak. Tahan. Om Namah Shivaya. Sehat, terbebas dari unsur negatif, panjang umur. Sakitnya hilang. Cingpet. Om Namah Shivaya. Panjang umur, semua sakit hilang. Mosa laro, mosa rogo, sarwo laro, rogo gering isi punayo. Bang tung indah tuh yang mati indah apa terguru dibuka turunin tinggal gesang ni mati aning lidahnya dah kadang-kadang segala geni itu gesang. Keplak 55. Ora ping 5. Kenapa Pak? Napas. Tahan yang melang. Idam. SD itu terang jana hilang. Gembalang. Gembalang tengah gembalang. Orang keras sepok. Ayo biar mulai berseduh ya. Tiga hari sekali buka gadang daging kat Jepun balik ketele ping telu. Bapak minum nih kok. Getahnya keteh. Nge. Nih kok minum ping telu. Minum nge. Bisa arahin pang 3 hari. Toh 3 hari sekali. Oh, 3 hari sekali. 3 hari sekali nih kok. Cepok-cepokan yang lagi, cepok ping telu. Selama 9 hari Nggih, pang cepat bapak bacik. Niki ketele ping 5 minum, niki ketele ping 7 urut tangkai. Ping 7 nuwun srek berkapas neh. Senajan ki pang. Niki ping 5, niki bebas, yang penting ketele ping 5 enten ping 7 enten. Oh, enten. Ring lungahe. Nggih, buah kadang. Oh iya mak lalu di. Ampun pisan pisan. Ini aku kan getaran Pak, asabnya Pak marah bergetar badanku, berarti unsur negatif nih hilang pun. Nak muntu kan yang ada unsur negatif. Nih asabah kontek ya. Ini kan ilmu nih kan. Anu berjumlah nyaran ben tenten. Ben tembak itu. Entut nas nih. Nom. Kita ane ke rumah benda mak. Nggih, kan entut nas nih. Ah, prek dah ya. Mau budok nah. Nenten atas ini ke untuk. Biang itu aja. Model kayak cara nih mereka pengelah kena gitu. Nggih. Nggih, kena banyak entut nas nih. Iya. Cara gitu kadang saya undang-undang lihat gitu dia. Gaya aja, banyak saja ya persuai bang. Tunuk tu abatan kresek gitu yang saya. Bang pedes saya. Udah penyakit yang nyamuk timpal, belar-belar gitu otak ya dah. Badan ngelang, klikui ni masih model kene yang gitu. Ngaku masih duak dia. Kadang gelap yang lonong gitu udah seorang apa tu. Pasang benah ni kau. Ajaran pengiwon, ajaran pedesti ni. Kau pun selama hidup ya kamu larap ni. Kudai ba maya sing petapan lutung ada ni kan. Udah lebih lah tuna naik rayu dah mana. Ampun belar kau. Lah ulah kurang jual yang benangan janda kata salah.